apple. A for apple. A-double-P-L-E. A-double-P-L-E. Apple यानी सेब. Apple यानी सेब. E for boy. E for boy. E-O-Y. E-O-Y. O यानी लड़का. O यानी लड़का. C for cat. C for cat. Cat यानी बिल्ली. Cat यानी बिल्ली. C-A-T. C-A-T. Cat यानी बिल्ली. Cat यानी बिल्ली. D-O-G. D-O-G. Dog यानी कुत्ता. Dog यानी कुत्ता. E for eye. E for eye. E-Y-E.